Bon, pa hustisia sosial. Mi ta kere ku nos tin hopi desekilibrio den nos sistema polítiko, nos sistema sosial, ekonómiko na Kòrsou. Anto nos ta kere ku tin e pais ta produsí sufisiente pa bo tin un repartishon ekitativamente pa tur hende den e komunidat. Esei ta un dje empeñonan prinsipal ku nos ta tin pa drenta den polítika. No, ami no ta kere ku Kòrsou ta dividí. Mi ta kere ku na Kòrsou nos demokrasia ta biba pasobra nos tin diferente orientashon polítiko, pero tur tin mes ophetivo. E ophetivo ku nan tin ta pa tin un mihó Kòrsou, mi a ke. Awor ku bo tin bo ta diferensiá den orientashon polítiko no ta nifiká ku bo komunidat ta dividí, no ta bèrdat. Bèrdat ta si ku nos no tin un lider unifikador ainda den e komunidat. Esei ta pa motibu ku tin diferente segmentonan polítiko den e komunidat. Pero e komunidat no ta dividí, ta bèrdat. Bo por dechele ku ku bini mas ménos versnippering den bo den bo sistema polítiko. Ke men ku bo haña dos òf tres partido polítiko despues di tempu kisas bo ta mira e efekto di divishon ménos. Pero ya, dor ku bo tin hopi partido polítiko, di un banda e ta mustra bo ku e demokrasia ta biba, pero di otro banda atrobe bo ta haña hendenan tin e tendensia di bisa asina ku e pais ta dividí. Pero e pais no ta asina tantu dividí, mi ta kere. Bo ya, ami no sa, mi no sa, mi no sa spesífikamente kiko ta bon ehèmpel. Mi ta kere ku lokual ku polítiko mester hasi tin ku papia bèrdat ku e pueblo. Awor e forma ku ta papia bèrdat por ta nos ku diskutí riba dje, pero echo ta ku bo tin ku papia bèrdat ku e pueblo. Anto esei ta un ku bo ta un polítiko ku ta papia bèrdat ku e pueblo, por ta e ta dura, pero despues di tempu bo ta haña rason i bo ta haña un edge riba e otro polítiko. Nos ta kla fin dia seis di òktober kaba pa bai elekshon. Pasobra wak nos no a sali for e bario nunka. Nos ke men nos partido ta un partido ku ta di focus riba e hendenan menos pudiente den komunidat, ke men nos nos un di nos lemanan prinsipal tabata ta pa saka e hòmber chikitu for dje bou trese ariba. Anto ta riba esei nos ta bezig ta ta kapitalisá awor aki. Bo ami ta kere koalishon ku nos tin awor aki ta e koalishon ku ta mas ideal pa Kòrsou. Pasobra despues di dia sinku di òktober E pueblo a duna un mandato duidelijk pa ku oposishon di e tempu ei. Keme el a duna e partidonan di oposishon diestres asiento pa nan bai goberná. Den e e konstelashon ei nan ta tin un partido, den e kaso aki ku ta man, ku a bai sali bai aya bandanan. Konsekuensia ta ku su gobièrnu dura sinkuenta dia, e gobièrnu a kai. Kemende ku e pueblo a duna un mandato zuiver zuiver unda ki direkshon e ke bai. Anto mi ta kere ku den elekshon ku ta bini aki ta mesun kos ta bai pasa tambe. Bo ta aki ahi bo pone un tiki diferensha pero e diferensha lo no ta hopi. I esi e koalishon kon por sigui? Ablief? E koalishon kon por Si, si, e koalishon pa 99 por shento lo ta sigui riba mesun liña. Pasobra nuende no ta mira nesesidat pa bo bai pa bo bai traha ku e otro partidonan awor aki pasobra den e korto tempu ku nan a sinti nan a mustra ku nan tin e kapasidat pa nan por wanta un gobièrnu. Na dado momento bo ta un minister presidente ta bisa bo e no sa pakiko un gobièrnu kai. Bo tin un otro lider politico aya banda nan cu tin cu ta un titular di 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 economia den dos aña bo economia no a crece cu nada. Ke men di e no ta motiva bo asina tanto pa bo bay traha cu nan. Pasobra nan tin falta di creatividad, nan tin falta di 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 vision politico, nan no a demostra e pueblo kico nan por tampoco. Pasobra bo papia di decencia, bo papia di kico, pero e homber sin trabou bo no ta yude cune. Ke men bo tin bo mester ta mas efectivo den bo sistema di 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 haci politica y stop di un moralista. Pasobra bo ke ta moralista bo mester na misa. Bo den den politica tin masha poko espacio pa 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 moralismo.